Radio 230, 230. Radio 230. Bravo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Bravo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plegne, vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Bravo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Bravo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plegne, vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Yes, yes, yes. Bonswar, bonswar, bonswar la radio, bonswar. Nou lamem, nou lamem, Radio 230, touzour la, à votre écoute. Exceptionnel zordi, exceptionnel, les auditeurs, les auditrices. Zordi nou Tuesday, not Thursday. Aujourd'hui, on est mardi et non jeudi, mais exceptionnellement, c'est aujourd'hui que ça se passe. Ok. Donc, merci, merci d'être là, d'être à l'écoute. On commence très, très, très vite. Petit problème de connexion, mais c'est pas grave, on est là, on est là, on est là, on est là, on est là. On va démarrer. Radio 230, j'espère que vous vous portez bien, j'espère que tout le monde se porte bien. Fini pase, fini manze, fini dine. Donc, met zot dan korek. Et dans quelques secondes, ale, ala, nou vini. Wouhou! Ah, ah. Ah, ah. Ah, ah. Radio 230. Samem nou lanbians. Radio 230. Pou tou bann matant. Ek so tantinn. Ek bann zanfan. Granper, granmer. Belmer, boper. Ki nou dir? Ala li la. Radio 230, 230. Tir sa nou kok, tir sa. Ala li la. Bon, bon, bon. Et bonsoir, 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 bonsoir tout le monde. Bonsoir. Ki pozision, ki pozision? Mo kapav anlev enn tipe linet, ok. Me vwala, mo ravi, ravi mo retrouv zot. En tout cas, sur la radio 230. E normalman, ti bizin enn ti sapo, non? Normalman, mo ti met enn ti sapo, non? Donk, si mo met enn ti sapo, met nou dan pop enn tigit. Donk vwala, lekol Tuesday zordi, wi, wi, wi. Alor, bonswar, bonswar tou lemonn. Donk, nou get enn ti kou, nou fer enn ti tour de tab, tour de tab, kisannla prezan, kisannla pa prezan. Souleymane, prezan, misie. Donk, mersi Souleymane. Apre, ki nou ena la? Xavier Jean-Yves, prezan, misie. Donk vwala, me mo kone enn paket dimoun petet pa'nn konekte, me Margaret Lane de la Guadeloupe, mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, la belle île de Guadeloupe, bonsoir, bonsoir, me bon, atann, bonsoir ou bonjour la, bonjour, me ok. Donk, Presley Rabail, prezan, wi, super top, Mister Clo, ben, on essaye, on essaye. Bon, alor, be anfet, mo bizin sanz, eskiz mwa, parski mo bizin sanz sa zour la, parski, zot kone, nou anplin rantre, e zedi, mo ena enn rantre a 18h30, me zame, zot konn metro parizien, me zame mo pou la a 19h. Donk, deza, sa koumans 18h30, pa kone kiler sa pou fini, pa, petet, ça va se terminer la 21h, mo dir, be, mwa, mo pou vini, mo pran mo planning, mo pe ale, mwa. Donk, zot kone, mwa, sa lekol la, lekol pena boukou ler, enn lekol de business school de finance. Me bon, enn premie shot, sa, kouma on di, hein, zis pou rantre dedan, e zis pou, oui, ben voilà, c'est le jour où il est 14h, je sais, il y a, voilà, il y a combien ? 6 heures ? 6 heures de décalage, on est 20h moins 6 égale 14. Ben oui, il y en a 6 heures, je crois, à peu près. Donc voilà, un peu comme les States sur l'Est, la côte Est. Ok. Donk, Gérard, lamem, zot tou lamem. Be, mari sa, mari top. Alor, quelle news, quelle news, les amis ? Comment ça va ? Comment ça se passe la semaine ? Comment ça se passe le week-end ? Comment ça s'est passé avec, en France et en Europe, c'est plutôt maussade, temps maussade, temps là un peu, comment on dit en créole, temps là labou labou. Zot dakor, mwa, mo krwar, temps là labou labou. Mo fek rantre, donk, me mo'nn gagn sousi, mo ti bizin koumans pli to ankor la, me mo'nn gagn sousi pou mo konekte parski pa pe gagn zimaz, pe gagn son, pa pe gagn zimaz, gagn zimaz, pa gagn son, mo'nn bizin anlev tou, remet tou, anlev tou, remet tou. Donk, e apre, afors de, zot kone, tire, tire, mete, tire, mete, tire, mete, be, a enn moman done, li rantre, kouma on di, hein. Letan mo'nn tire, mo'nn mete, me li korek, ki mo pou dir. Paris, ouais. Bonsoir Sylvie Anthony, bonsoir, bonsoir tout le monde. Fer enn ti zefor. Partaz nou, partaz nou pou nou koz. Nou pe anvi koz enn, alor, zot kone ki nou lemision li baze lor, Yvan sur Montpellier à l'écoute. Oh, fantastic. Alor, un petit aparté en French, ok, en français, c'est qui, bon, l'émission, c'est l'émission Nou Créolité, Nou Culture sur radio230.com, radio, la web radio, la première radio mauricienne en France, en termes d'écoute, d'audience, d'audimat et de renommée. Allez, nou large, de renommée maintenant, hein. Et donc, si certains ne comprennent pas, ne comprend pas tout, donc certaines personnes ne comprennent pas toutes les choses que je dis, il n'y a pas de problème, donc je reviens en français, je peux faire une petite traduction rapide en français. Si ça marche, me nou met li so kari an kreol, nou bat li kreol. Parski nou kreolite, nou kiltir, se sa mem nou pe vini pou vinn koz de nou kiltir, de nou kreolite. Be, ed mwa, help me, si zot anvi. And if you want English, I can do it in English too, because I'm an English teacher, as you know. Ok, donc voilà, c'était juste pour préciser un petit peu bann zafer. Alors, Presley, what's up, man? What's up? Ki nou dir, Presley? Presley nou dir, lazourne dimans ti inpe sokan avek enn nwayad, enn touris de 65 an. Wi, mo'nn tande, ena plizier zafer ki'nn arive Moris, de 65 an, inn nwaye lor palmar, apre enn zour, inn gagn li lor Belmar, extra dramatik, mes sinpati a la fami. Ebien non, nou osi, nou avoy nou sinpati a la fami, efektivman. Ena bann sertenn soz, se bann, wi, efektivman, enn touris, mo rapel. Me bon, donk, mo pe gagn riye parski ena pe fer mwa riye. Zapata, kifer ou dir mwa sa? Pa badine, ena Bojoko avan twa, man. Bojoko, wi, ok. Bon. Non, non, no comment, ok. Donk, Bojoko, wi, an Bojoko, an term d'ancienneté, ben wi, ben, y a pas de problème. Bojoko avan mwa, avan nou, bien entendu, hein, ti ena Bojoko, ena lezot radio osi ki ti'nn arive, hein, donk, san problem. Petet se la, mo pa kone, mo pe poz mwa la kestion, petet ke se la première dans le sens ancienneté. Me aujourd'hui, si je parle en audimat, bon, se pa pou nou avoy nou de fler, me bon, voilà, quoi. Ok, zot kone ki mo pe dir la, par la, quoi. Bon, me get an audimat, hein. Pourtan, ena ton ki sa ena dir. Eh, me kapav mo volim ba, zot, ena pe dir volim ba. Pa kone mwa, tay sa bann mikro la, bann mikro dan sok sa, get sa mikro la, kouma vini, enn mikro dan sok, koumsa zot dir mo volim ba. Se pa posib sa. Kapav sa? Explik mwa, mo get enn kou, mo gete, mo sey met enn tipe pli for. Si mo montre zot mo laparey la, zot mem zot pou gagn sok. Mo pa kapav tro, alor, pan, so pan, so high, so high. Alor, eski la li korek la? Bon la, korek? Ben voilà, ok. Donk atansion, hein, bann mikro danger sa, bann mikro investisman, tou volim, tou bon la, get sa, ekoute. Eh, ki zot krwar zot, hein? Eh, get enn kou, son la ki li dir, get enn kou, pandan ki nou ete la, se pa son la bon? Fam le 2 zanvie, Doris Anna, to get anba pie matlo. Top pa top, ki li dir son? Mo'nn konn boukou, boukou zipon, me mo pa krwar ena ou segon, ou ena rezon. Mo le dir ou ki ou bien bon, parski avek ou ki mwa pe gagn. Ale, si son la bon, tou bon, korek, nou kontigne. Ki mo pou dir, ala lime. Sak fwa li pase, mo zwe gete, mo les toupe pou mo koze. Telman li zoli, mwa pe zwe tini. Me azordi, mo pou met ar li. We, mademwazel. Bon, voilà, c'était juste un test, sa, hein, parski an fet, nou emision pa lor lamizik, mem si nou kapav fer enn ti lamizik, se te zis pou teste, pou montre zot enn tigit. Nou ena bann zafer pli serye, se pou sa mo'nn teste sa avek zot, parski mo pe anvi koz bann de trwa zafer vreman serye, hein, vreman, vreman, vreman serye. Ki mo ti pou dir zot? Premie zafer ki mo ti pe anvi dir zot, premie size, premie topik, les nou rant direk dan nou bann topik parski li vreman inportan e sa pe deroule dan laktialite isi. E mo kone sa pe deroule osi Moris, mo al trouv bann video, bann zafer lor Moris. E sa, ena moman mo met sapo, zot kone kan mo dan kiltir. Ena moman mo tir sapo, kan mo anvi koz vreman lor serye, serye, serye. E la, mo pe anvi koz lor sa premie topik la, sa premie topik la, li apel bullying. Eski zot kone ki sa ve dir bullying? E nou bizin koz sa, sirtou nou dan enn rantre skoler. E apre, mo pou explik zot, anfin, mo explik zot, mo kone zot kone, ok, se bann top, top class people, zot. Donk, zot kone ki savedir bullying. Donk, esey dir mwa ki savedir bullying, e apre nou gete, mo dir zot kifer mo anvi koz sa. Ok? Apre, mo met linet parski mo ena de trwa zafer, mo ena, parski bien sir, mwa osi, mo fer mo travay, hein. Kan mo vini, pa vini, vinn koz enn bate, e nou fer nou travay korekteman, nou fer nou travay, nou vini avek nou bann, vwala. Ok? Alor, atansion, li met linet la, aster mo met linet la. La, savedir mo serye, serye. Kan mo met linet, mo serye, hein? Dakor? Ki vedir bullying, zot? Alor, dir mwa enn kou ki zot konpran dan sa, dan seki mo'nn mete la. Ok? Si zot pa konpran, mo explik zot, me bullying, se enn zafer ki vreman tous mwa boukou an se moman. Parski mo pe trouv sa pe vinn de pli an pli inportan, e ki mo pe anvi apiy lor la enn ti kout, parski mo'nn trouv sa osi bien an Frans, dan lemond e a Moris. Ok? Avoy enn boul lor lapis. Ki pe dir? Avoy enn boul lor lapis, bullying. Non, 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 non. E, Mori, ki manier? Ki koze? E, to kone? Mori, mo pou apel twa, misie pe ale, pe vini. Misie pe ale, pe vini. Enn ti joke ant nou, sa, bann ti joke intern, sa, to konpran? Bann pe ale, pe vini. E, get li pe vini mem la. Oh man, je t'adore. Alor, donk, eski, ki vedir bullying? Bullying, eski zot kone? Personn pa kone la? E, ki arive, zot pe swiv, zot pa pe swiv la? Pa met PC deor. Dir mwa enn kou, ki savedir pe ale, pe vini? Ki savedir pe bullying? E, bullying, sa pe pase partou, ok? Sylvie Peroumal Thevenin, bonsoir, bonsoir et bonne soirée. Et bonne soirée, bonne soirée à vous. Donk, nou dan Radio 230 e nou lor Radio 230, ou avek nou, donk, pou lasware, pou nou diskit de sertin size. Mwa, se, ma parti, se kiltir, kreolite, nou kiltir. Donk, mo pe anvi diskit lor kiltir, lor kreolite, lor nou lalang, lor nou lavi, lor sertenn soz. La, mo premie size, se sur le bullying. E bullying, bizitaz, se preske sa, an fet, se bizitaz, enn, zot kone, bizitaz, se, comment dirais-je, lorski bann nouvo elev, plito a liniversite, hein, bann nouvo elev ki rantre a liniversite, zot gagn enn sekans, enn sesion kot zot bizin fer bann soz enn tipe hors norme, hein, souvan dan lamedsinn, et cetera, zot fer sa, donk zot fer enn bizitaz, setadir to bizit sa bann nouvo arivan la an liniversite. Mwa, mo lepok dan liniversite, mo pa ti gagn bizitaz, erezman, parski nou ti pe, nou dan le lang e sivilizasion eropeenn e etranzer, donk sete, pa ti ena bizitaz. Donk, epi par kont, dan sertenn seksion siantifik e politeknik, et cetera, zot ti pe fer bizitaz, mo pa ti ale, mwa. Mo ti, mwa, voy mwa merd ki mo pou al ladan, mwa, ok? Donk, vwala, e zot fer bann zafer ase extrem defwa, hein, ase extrem, ase extrem. Donk, sa apel sa bizitaz, setadir enn fason pou dir, be, to rant dan lekol, to bizin fer sa. Dan spor osi, zot fer sa. Par exanp, dan lekip football, bizitaz, setadir fer ou mont lor latab pou sant enn sante. Mo ti ena kan mo ti dan premie ane de medsinn. Ah bon? Ki ou ti ena ou? Ou ti fer bizitaz? Bann-la ti dir, ki ti fer? Tir ou kalson? Donk, defwa ena bann zafer enpe sokan, hein, setadir, kan dir ou abiy an madam, ou mars avek enn string lor enn latab, et cetera. Donk, il y a beaucoup de choses, il y a beaucoup de choses. Mwa, mo'nn trouv bann bizitaz, mo'nn trouve, bann kamarad inn rakont mwa ki'nn arive, anfin, zot met enn espes, zot met lakrem lor zot lekor, bann bizitaz la bizin vinn les sa lakrem la, anfin, bann zafer, kanmem, pa soz. Me, li enn tipe kouma manier, kouma bizitaz, seki mo pe koze la, pa strike soz, bullying, pa strike Presley, se pa strike sa. E bullying, anfet, mo ti krwar zot, Mo soke, I'm shocking. Eh, atann. Mo fer sa la, enn ti alizion, ok? I am very shocking la, you see, I am shocking that you don't understand what I am saying, what I say, it is very surprising, hein. So, me bon, seki kone, kone. Bullying, man, the bullying is something very important. Bullying means harcèlement. Ok? C'est le harcèlement. E mwa, mo pe anvi koz sa harcèlement la, e pli partikilierman skoler. Eski, enn premie kestion, zisteman, dir mwa enn kou, si zot trouve ki bullying, ki harcèlement inn ogmante dan lemond, dan Lafrans, dan Moris. Parski an Frans, nou, anfin, bref, mo pou donn zot enn de sif, nou de pli an pli touse, e mo ti a voudre ki zot dir mwa zot resanti lor la. Donk, se domaz ki nou pena plis de dam, de personn, parski an fet, mo ti a voudre, mo ena anvi amenn sa topic la, parski mo dir, sa size la kapav servi pa mal de personn pou parl de sa, pou kapav debat lor la, e sirtou kone ki fer sa, e donk enn size ki tenir mwa a ker, sirtou an debi dane, parski zisteman, nou bizin atak a se size la tre, tre to. E sa parti de lemision la, mo dedie li a sa de personn ki'nn desede, ki'nn ot zot lavi zot mem, ki'nn swisid zot, se Lindsay e Nicolas. Ok, donk avek larantre la, dernierman Nicolas, Lindsay, sete il y a quelques mois. Donk vwala, kwa, sa inn ariv sa, me ena de plus en plus de ka. Donk vwala. Be, zisteman, bullying, to bully, sa ve dir harceler quelqu'un, to bully someone, ok, en anglais. Ça vient, c'est de l'anglais, donc c'est pousser, c'est harceler quelqu'un, donc ça veut dire, nou pa pou dir takine, il y a le au-delà, c'est vraiment harassment, c'est-à-dire c'est des physical, verbal abuse, harassment en anglais, zot fer bann abi fizik, verbal, moral, e mo kapav al pli lwin, sexiel, ena tousala, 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 tousala. Donk, tout sort d'harcèlement, ok? Si mo dir zot enn zafer, zot pa pou krwar mwa, ok? Ena, dan lemond, l'UNESCO, ok, mo pe koz enn lot zafer ki pou fer, ok, l'UNESCO inn pibliye, donk, Union des études sociales, sciences économiques, donk, l'UNESCO inn pibliye enn rapor, e sa rapor la, sete kan? Sete an avril 2023. Donk, pa enn rapor ki dat de bann ane, hein. Donk, sa rapor la dir zot ki ena 246 millions de personnes, donk, an fet, mem pa de personn, hein, mo pe dir zot 246 millions d'enfants touchés dans le monde. Ok? Donc, par le bullying. Nou apel li bullying parski se vre, zot kapav met harcèlement, me, donk, il y a quand même, c'est énorme, c'est énorme, quoi. Donc, ça veut dire qu'il y a 246 millions d'enfants touchés dans le monde. Donk, an fet, sa fe, selon bann pei, hein, ça va de 10 % des enfants, quoi, ok, à jusqu'à certains, dans certaines contrées, pays, jusqu'à 65 % des enfants. Ça, c'est des chiffres de l'UNESCO. Donc, ça veut dire, ke li bien odela de sa, li bien odesi de sa sif la. Se zis enn sif koumsa ki'nn done, me savedir ki sif la, li boukou pli o ke sa, antouka. Donk, ebe, donk, se boukou, se boukou, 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 mo trouve, mwa. Donk, ki boukou danfan touse dan lemond, e ena enn pake touse. Donk, an Frans, se CM1, CM2, kolez, donk vwala, kwa. Ok? E o lise, mem si ena 2, 3 poursan danfan touse, me se kanmem boukou, hein, ok? E a zot avi, eski zot panse ke se bann garson ou bann tifi ki plis touse, an gro? Donk, par sa fenomenn la. Anfet, se bann tifi, les filles sont plus touchées par ça. Ok? Donk, e sa pe pran enn lanpler enorm o nivo skoler, mo trouve. Donk, vwala, kwa. Ena bann, mo trouve ki, par exanp, dan enn etid mo pe gete isi la, donk mo pe lir, li pe dir zot ke chez les victimes de harcèlement scolaire, les tentatives de suicide et les pensées suicidaires sont plus élevées chez les victimes de harcèlement scolaire. 12 % à 36 %, zot ena bann plis de tantativ ke dan, anfet, dan bann dimoun ki arsele, dan bann zanfan ki arsele, ant 12 e 36 % ena bann tandans swisider, alor ke o nivo lansanb de lapopilasion, kan nou fer enn analiz, se plis de 9 a 27 %. Donk, se zis pou dir ke o nivo skoler, 12 a 36 %. Setadir 12, 36 % bann zanfan ki arsele, sa fer enn sir trwa. Enn anfan arsele sir trwa pense à des pensées suicidaires. Se terib, hein. Donk, se kiksoz de, wi, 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 nou topic, donk, bonswar a Julie Muriel, bonswar a, vwala, le devoir, se sa, mersi Maury. Donk vwala, Maëva, ok, donk se, on vous dit, sa tenir mwa a ker parski, be, antan k'ensegnan mwa-mem, donk, mem si dan le domenn siperyer, se mwin prezan dan le domenn siperyer, me se la, se la, ok. Donk, fo vreman, vreman fer atansion a tou sa. E vwala. Le fait qu'on, alors, que nous dit Mervyn Diapermal, donc, fait qu'on parle de bullying, je trouve que c'est tellement dommage de voir dans le monde professionnel où nous avons des adultes qui fait le bullying verbal critique envers d'autres collègues. Oui, oui, oui. Là, tu vois, je suis en train de parler du bullying à l'école parce que on est à la rentrée des classes, donc c'est intéressant de le voir. Mais bon, li pa ke dedan, li pa ke dan sa domenn la, se pa ke dedan. Ena partou se bullying la, ena partou le harcèlement, li o nivo moral, fizik, sosial, profesionel, partou, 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 partou. Et donc, effectivement, ok. Marie-Lisiane, que nous dit-elle ? Ok, c'est Madame Marne-la-Coquette. En fait, li abit Marne-la-Coquette, hein, mo dir zot, on dîne chez quelqu'un, je te regarde après, gros bisous. Ah ouais, oui, faut profiter de la vie. Donc, Bruno et toi, ben, allez-y, allez-y, hein. Madame Châtelaine, profite. Un petit joke, là. Julie Muriel, à la main rouge. Ki pe dir sa la? Oh yo, mo pou dir, misie, to pe disturb mwa la. Kot Johnny sa. Ok. Bon, en tout cas, c'est vrai ki c'est quelque chose. Alors, eski dan zot lantouraz, zot tande, li finn ena, eski zot kapav dir mwa enn zafer lor la? Ok? Donk, nanye, prof inn met linet zordi. Wi, parski mo pe lir mo bann dokiman la. Donk, me ou kapav tir li, hein, donk, fer mwa tir mo linet la. Donk, me mwa, kan mo met linet, mo serye la. Donk, tu vois, kan mo met linet, mo met linet pou koz serye, serye. E anfet, mo met sa pou mo kapav lir zot bann mesaz sirtou. Alor, de rezon. Mwa, mo fer sa parski sirtou pou mwa alert dimoun, hein, warning, mo pe fer enn warning pou mo dir, kouma on di sa an kreol? Nou dir, pa tourn lizie lor la, wey, pa tourn latet. Kan ena sa, bizin koze, bizin amenn lor latab e diskite e sirtou, met li dan kler. Nou bizin vreman, vreman, vreman fer sa. E Presley nou dir ki ena, zisteman, a Moris, ena, bien antandi. Ok, donk mo pe amenn zot bann eleman e lor mo bann dokiman ki mo al fer de trwa resers. E, sof ki pena statistik Moris. Ok? Pena statistik. Non, non, Bertie, exsepsionelman zordi, parski misie la pri zedi, misie la ena so reynion rantre zedi, ok? Be, partou ena, mo sez pe bese. Partou ena, wi, wi, Marie-Reine, partou ena bullying, partou ena harcèlement. La, nou pe koz li o nivo skoler, me ena harcèlement o nivo profesionel. Enn pake ki harcèlement o nivo profesionel, par exanp, pous enn dimoun demisione, pous enn dimoun pou li pa gagn enn pozision par rapor o zom, fam, donk osi par rapor o gender, par rapor a LGBT. Donk, il y a ça, hein, LGBT, zot kone, hein, LGBTQ+. Tou sa, zot kone, mo krwar, pena, pa bizin explik zot. Sa osi, ena enn pake sa, ok? Donk, ena sa bann harcèlement la a fon. Mwa, mo'nn trouve, mwa, imazinn zot, mo o nivo siperyer, donk, dan de zekol de komers siperyer, mo gagn sa bann bullying la avek bann andikap. Ena defwa ki ena bann andikap, bann andikap kouma kwa? Kouma tou tip andikap ki zot ena, dislexi, disfrazi, diskalkili, ena andikap dotism, ena andikap kromozom 21, ena tou sa bann zafer la, ena, tou sa ena. Ebe, to gagn sa bann manier, ena. Alor, o nivo siperyer, zot pena sa harcèlement la lor bann etidian ki ena andikap. Parski ena enn sertenn respe, enn sertenn tolerans. E sa, li bizin fer, se a note, kwa, antouka, ok? Par kont, o nivo vestimanter, o nivo ot, ena, me, e dan lekol, plito dan kolez ki ena, kolez, kan nou dir kolez an franse, pa college, setadir liniversite, hein, se kolez, e la parti segonder de zetid, ena enn pake dan lekol, ok? Isi, zot dir ki bann CM1, CM2, sa fer kwa, CM1, CM2? CM1, CM2, raport a fer siziem. Donk, CM1, CM2, se sinkiem, siziem Moris, ok? Grade 5, grade 6. Donk, sinkiem, siziem, zot gagn enn pake harcèlement an Frans, ok? Apre, dan kolez, setadir segonder, Form 1, Form 2, Form 3, ena ankor plis de harcèlement. E donk, bann la gagn enn pake zafer. Wi, aster, sa bann zanfan kolez la, zot bat nou enn may. Wi, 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 mwa mo trouv sa. Eski to'nn trouv sa, Julie? To pe get sa bann, ayo, sa bann zenn fi la, pa kone kouma bizin apel zot. Kouma pe bate, pe lager, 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 lager garson, lager, lager, kouma apel sa? Pe lager ti kopin, ok? Donk, zot pe mari, mari, mari lager. Mo'nn gagn sok, mwa. Wi, ena, ba wi, ena, fini, fini soz, kwa, fini met so zak dantant, kouma nou dir, donk, me li dezesperan, dezesperan, dezesperan. Mo krwar zot ena, be, lerla, mwa, mo anvi kone, mo'nn analize, mo'nn al fer mo resers, mo anvi kone si an Frans e dan lemond, si se zis enn fenomenn ki an Frans, si se zis enn fenomenn dan sertenn rezion, ou se partou parey. Bonsoir, bonsoir à tous. Donc, on est à l'écoute, t'inquiète, Bold Donation, cool, passe message. Yes, ok. Wi, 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 mo pas to mesaz. Ben, zisteman, Tess Marde Association, Tess Association, still à l'écoute, all donations. Donc, en fait, c'est Tess Marde, donc, ben, mo pas to mesaz, donc voilà, tu vois, en live, mo gete, ok. Donc, enn asosiasion ki à Maurice ki evre pou bann, zisteman, pou bann demini, defavorize, e partikilierman osi a lekol, donk voilà, kot zot kapav fer zot don, isi a Maurice, zot kapav kontakte li pou bann donasion, an tou ka. Ok? Donk, voilà, e wi, fini konn fer, Julie Muriel, ou ena fini konn fer baba tou, bien sir, hein, donc, voilà, Lydia Lawrence, bonsoir, bonsoir Lydia, ok. Bonsoir Marie-Roseline, ma compère de cœur, donc, pa kone dan ki gamat ou'nn ale zordi, toulezour mo trouv sa madam la pe danse, zot. E, mo leve minwi, 1 er dimatin, mo trouv li pe danse, mo dir, me ki arive sa? E, sa dimoun la, li pa dormi zame, ou pa dormi? Fi, fer atansion, hein? Anfin, amize, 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 an tou ka. An tou ka, donk, Marie-Roseline Combe, donk, zot kapav swiv li, se nou korespondan permanan a Lil Moris mintnan, donk, swiv li, li ena tou bann mari, mari, mari reportaz, donk, ki li fer dan Lil Moris, fer nou viv sa bann soz la, kan nou pa kapav laba, nou, ena dimoun ena sa ti sans, ena an retret la, donk voilà, mo vinn zwenn twa biento la, t'inquiète. Lerla nou fer letour Moris, nou fer letour partou apre. E nou, mo krwar sa nou pou fer. Apre nou fer enn radio 230 detase, korespondan permanan, nou met enn biro, lerla nou fer letour pou tou dimoun. Sa nou zafer. Alor, nou revinn, Miss Landa Jolicoeur. Wi, zot pena rol kan zot retourn lakaz, si zot ti kone lepok ki kantite louvraz bizin fer apre lekol. Wi, wi, wi. Kifer, parski an fet, li akri, hein, mo ti pe panse ke, zot kone, mwa, mo ti pe panse ki li pa'nn ogmante, parski nou pe koz arselman, bullying a lekol. Mo ti pe panse li pa'nn ogmante, parski mo ti pe panse se zis enn nou vizion ki nou ena par rapor a Internet, par rapor a smartphone, par rapor a tou sa, par rapor a bann nouvel teknolozi. Mo ti panse sa, mwa. Letan mo gete, mo trouve ki efektivman li'nn ogmante. Donk, sa ve dir ki ena enn problem. Fenomenn mondial, me Moris, se vreman enn nouvo er kot apel sa enn nouvo liberte. E mo trouv a Moris, nou bizin fer atansion, parski Moris, li enn espes de melting pot, ki zot kone, enn, kouma mo dir sa la? Enn karay, enn gro karay de, kot ena tou mete dedan, tou melanz. Donk, sa ki fer ki ena tou sa bann melanz de ras, de relizion, de zanr, de tou, de pep, dan Moris. E nou lor enn mikrokosm o nivo pei, se, donk, ebe, nou enn, dan sa ti kivet la, nou ena tou sa bann eleman la, venan de, bien sir, nou zorizinn enn pe eropeenn, afrikenn e indienn. Donk, trouve mo pa'nn fer erer, parski ena dimoun pa pou santi li, et cetera. Nou dabor eropeenn, afrikenn e indienn. Donk, ok, donk, se dan sa lord la, hein, atansion, hein. Donk, seki mo le dir, se ki, ben, nou ena tou sa bann kiltir la ki vinn de tou sa bann soz la, ok. Ah we, indienn, eskiz mwa, mo ti bizin dir aziatik. Ha, ha, ok. Donk, eropeenn, afrikenn, Azi. Erop, Afrik, Azi, ok. Et Asie, bien sûr, c'est l'Inde et l'Afrique, et la Chine, et l'Inde et la Chine, et bien entendu, hein. Donk, nou revinn ver la. Savedir ki nou ena touzour bann koneksion avek sa bann kontinan la. Savedir ki kan zot get enn Morisien, get, koman dir, enn Morisien lokal, hein, Moris. Eski zot trouve ki Moris, tou so bann, ki zenes, ki bann adilt, ki bann zenn de skoler, zot tou viv a la manier de zot bann asandans, setadir zot tou viv a la manier eropeenn, eropeenn, mo pe dir tou bann Lerop, bien sir, hein. Zot tou viv, sey viv a la manier amerikenn, ou zot viv a la manier aziatik. Ok? Donk, ena sa trwa tandans la dan Moris. Ebe, ki manier zot pou viv? Be, to bizin al ekout bann lamizik amerikenn ki pe sorti, bann zafer la, bann funky, koman dir, amerikenn, se Atlantik, donk to al gagn bann reggae, bann jamaikenn, to gagn Amerik, to gagn tou sa bann tandans amerikenn la, e get sa kantite oldies ki ena dan Moris la, tou sa bann oldies ki, letan zot al dan sa bann bal matine dansant, et cetera, bal trwaziem az la. Be, vwala. Apre, nou gagn lakiltir eropeenn ki la, parski nou ankre dan not kiltir eropeenn. E be wi, be, nou kiltir eropeenn, li vinn d'Erop, nou kone, nou pas par la Oland, nou pas par la Oland, nou pas par Lafrans e la Grande Bretagne. Donk, e nou ena sa, e apre, ena so kiltir afrikenn, parski nou ena bann desandan esklav, Mozanbik, Afrik, donk ki vinn dan Moris. Apre, donk mo dir bien apre, koman dir apre, se lepok apepre nou ariv 1830, 1840, se la ki gagn bann, ce qu'on appelle des indentured servants, donk se la ki gagn Aapravasi Ghat ki vini, bann seki vinn travay, bann travayer indepandan ki vinn travay Moris. Ok? Donk, si nou get tousala, savedir ke, be, normal ki ena sa bann asandans la. On est d'accord, hein? Donk, on dirait BC Antilles, sa li ena arer lor tou bis stop. Wi, be wi, be wi, be wi, be mwa, mo anvi ki nou fer enn alizion a tousa. Bertine me dit européen, bien sûr. Bonsoir, Stella. How are you? Ok. Stella Letondrine. Ok. Wa, fil zafer la. Ok, wi. Alor, ki'nn arive, Julie, pe dir, wi, rate labos, mo pas dan trip mo papa, mo sorti dan vant mo mama, yo mama, wi. Ki'nn arive? Seve, mwa mo seve krepo lor mo koko. Wi, korek ou seve krepo lor koko. Donk, ok. Me mwa, li melanze. Gete, li pa fer, wi, li inpe melanze. Donk, bien le bonsoir, Pamela Pim Pam Poum, donc, la fameuse Pim Pam Poum. J'adore ça, ce qu'il fait, Pim Pam Poum. Donc, voilà. Enn ti kour biolozik, be, se enn ti kour biolozik, mo dir, kot nou vini, kot nou sorti e kot nou pe ale. Parski si nou pa kone kot nou vini, kot nou sorti, nou pa kone kot nou pe ale. On est d'accord ou pas la, hein? Ou bizin kone kot ou sorti pou kone kot pe ale. Ena dimoun pa, zot krwar ki zot sorti enn sel, non, mo ti pou al dir enn betiz, mo ti pou dir zot krwar zot sorti enn sel trou. Zot krwar zot sorti enn sel kote. Me non, nou bizin kone ki ena kot nou sorti dan le trwa direksion. Se enn tritan, nou, dan sa trwa direksion la nou sorti. E sa, mo touzour lalit pou sa, parski fransman, nou enn ras melanze, nou tou. Exakteman. Me ena dimoun pa le konpran sa. Pa kone kouma pou kapav fer zot konpran. Ena dimoun pe le, zot kone, ena ce qu'on appelle la, kouma nou apel sa? Mo'nn bliye sa mo la, oh là là. Mo'nn perdi enn mo la, me normalman se la reconstruction, la revisite de l'histoire la. Ok, zot refer enn revizion, voilà, la révision historique, révision de l'histoire. Setadir, ena, mo trouve dan Moris, pe rod fer krwar, be, ki nou bann desandan, li vinn zis apartir de 1830. Pe rod sey kil tou seki ti ena avan. E la, li pa lozik, li pa bon. Ok? Donk vwala. Karil, hello. John, ah, John Ramben, yes, sir. Mama. Ok, kouma manier? Mo krwar John, li dan Lalzas, Strasbourg, si mo pa tronpe. E Karil, mo pa kone kot ete, donk mo pa pou dir, atansion, pa fer betiz. Pamela, pim pam poum, j'adore, hein, c'est pim pam poum, elle, c'est pim pam poum, nou pim pam poum à nous, ok? Et pour cela, on parle de l'arbre généalogique. Oui, l'arbre généalogique, ok, nou kone ki nou, nou kone, vwala, nou larb zenealozik. Me ena pa kone, ena pa kone kot zot sorti, hein. To kone sa? Donk ena pa kone kot zot sorti. Donk vwala. Donk, se sa ki inportan. Li inportan, ok? Toi qui es en Alsace, Roselyne, my foot. Twa, to lipie inn rouz la, an se moman la, ok? Twa, to ter rouz. Mais au-delà, pas plus. E donk, mo trouve ki, efektivman, ena sa, zot sey pe fer, sey met enn vwal. Pa pou fouti met vwal, hein. Mem an Frans, pa pe fouti met vwal, pa kot pou kapav met vwal lor nou lizie. Ok. Non, pa'nn bliye, mo pe sey imazine. Bon, eskiz mwa. E mo ti pe koumans remonte la. Bon, dan 5e arondisman, Oisin, se la, se kwa? E, 5e arondisman akote. E, ben wi, nou vwazin, hein? Ben wi. Nou akote, nou akote, alor, ok. E 5e arondisman, se ki metro sa? Odéon? Kapav, non? Apepre. Odéon, Saint-Michel, par la, enn zafer koumsa. Wi, mwa, mo plito dan travay, se plito kote Saint-Lazare, mwa. Donk, antouka, John rant dan laz, sa, ben wi, li pe rant dan laz, ou kone. Donk, apre 70, mo nepli konte, mwa. Finn ena Breton, Malgas, Indien, Sinwa. Be pa mal, pa mal seki to'nn dir mwa la. Pa mal, pa mal, pa mal. Breton, Malgas, Indien, Sinwa. Ki mo kose ladan mwa? Mwa, mo kos Breton, mo kos Malgas, mo kos Indien. Ok, sa trwa la, mo kone. Donk vwala, mo ena, di kote mo mama, se Breton parski, anfet, ben, orizinn fransez. E di kote mo papa, ena orizinn malgas, me di kote, le kote paternel e kote maternel, ena sa ti orizinn indien Pondichéry la. Donk vwala, e mo'nn fini al fer sa bann resers la, mo'nn fini kone tou, mo'nn remont bann non, e sa se enn rises, kwa, mo'nn resi remont bann non. Apre, sete enn pe pli konplike, parski kote mo mama, so, ba, le granper sete enn Franse, donk vwala, kwa. Donk se konplike. Kote mo papa, ben, larier-granper, li ti orizinn anglofonn, epi apre angle, apre li ena so melanz avek malgas, ebe la, li vinn konplike. E apre, kote maternel, ena orizinn indien pou mwa. Donk vwala. Antouka, donk, me mo sir ki sa kat la la, Breton, Malgas, Indien, Sinwa, ena enn pake kos omwin de, trwa ladan. Non? On est d'accord? Donk vwala. Metro 10 e metro 4, Esther pe koz sa bann ti metro la. Mama, wi, metro 10, metro 4. Metro 10 la, enn pe dan pins enn tipe defwa la. Metro 4 la, Esther, mo krwar li vinn, wi, li vinn otomatik sa, metro 4. Porte Clignancourt, Orléans la, anfin, li al pli lwin ki sa mintnan, me mwa, alorizinn, mo apel sa Porte Clignancourt, Orléans. Ok. Maureen, yes, fer atansion, Claude, taler to pou pran mem. Ah. Mwa, apre 5em Menol, to vire lor gos. Mo res lamem. Atansion sa bann Menol la, hein, to pa kone, to trouve ki pe arive sa bann Menol la, Maureen, to pa kone, twa. Soz dir sa, kouma sa apel? Yer mo tann ayo, mo pe gagn enn trou de memwar. Mo tann enn politisien pe dir sa bann Menol la bizin vinn egaliz sa lor so larout. Ok? Mozanbik, ouais, ben, Mozanbik, voilà. Idem, maman, ben voilà. Donk, ok, papa indien sinwa. Papa indien sinwa, mo get, wi, non, sa ti regar la dedan la, mo pe get sa ti foto la. Ouais. Ah, ok, otomat. Moreira, nou ena boukou ipokrit, bizin fer. Hein? Are you? Ki zot pe avoy sa bann ti koze la koumsa la? Pa bon, hein? Pa ankor Metro 4. À l'époque, je vivais à, kot ti viv, pim pam poum. À l'époque, ti viv à Vavin. Oui, Vavin, hein, attention, hein, faut ne pas se tromper dans la prononciation. Droger pe bez ou dan trou, pe bez kouvertir ou marse. Oui, ben, voilà. Bon, ki pe arive? Enfin, bref. Dakor. Bon, an tou ka, mwa, mo pe dir zot ki si mo revinn mi la, Goura Nurso. Ah ben, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Il y a un nom que je connais pas trop, donc voilà, Mila. Si, Mila, oui, je vous écoute depuis Haute-Savoie. Enn ti bon diskision ki est très actuelle. Oui, ben, c'est vrai, hein, c'est vrai, c'est vrai, c'est sa ki mo pe le dir. Ki, arive sa stoul la pe desann. Ok? Ni energy Clo. Non, pena energy la. E kan ou fini travay, ki energy pou pran? Si mo pran mo delo, mwa. Mo pran zis delo. An tou ka, mo ena enn Rodriguez, kot li ti gagn somey, me yo, Marie, apre se twa, ni, pa konpran. Ok, donk, peut-être pas pour moi sa, mo krwar, hein. Non, regarde. Hello, bonsoir. Marie-Ange Bouddha est là, bonsoir. Ok, donc bonsoir, bonsoir à tous en tout cas. E wi, donk, lor sa size la, be voilà, mwa, mo ti pou dir zot ki nou pe koz harcèlement scolaire, me nou al elarzi li o nivo harcèlement tout court. On est d'accord, hein? E seki mo ti pou dir zot, se ki, wi, ena bizin fer atansion, se pou sa mo pe koz sa pou alert, ba, tou dimoun, osi bien a Moris ke an Frans, ki partou, hein, parski mo trouve ke kot sa pe ale la, li ase grav, kwa, hein. E zot kone tou sa bann, ena so sink tip de, sink tip, on va dire, harcèlement scolaire. Zot kapav lor laparans fizik, pwa, tay, kouler, tip seve, zot kapav sur le sexe, ok, c'est-à-dire identité du genre, donk, parski zot kone ki ena bann déviance, entre guillemets, zot kone ki identité du genre, zot ena sa bann ki, ben, masculin, féminin, et puis vous avez ces non-genrés, kouma nou dir an franse, non-genré, se an angle, zot dir non-binary, non-binary, setadir zot pa le met zot dan enn kategori ni zom ni fam. Bann zanfan, mo pe dir zot, hein, ena, zot pa le met zot ni an om ni an fam. Nou ena sa, mo ena sa dan mo bann striktir, donk ena ki zot pa le met zot dan enn drwat ou dan enn gos, zot pa le met zot dan om ou dan fam, ok? Donk se pou sa fer transgenre. Non, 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 non. Pa transgenre sa, pa transgenre. Atansion, hein, c'est pas la même chose. Se zot pa le ki kategoriz zot garson ou fiy. Parski zot pa santi zot garson, zot pa santi zot fiy, ena defwa zot santi zot garson, ena defwa zot santi zot. Kan zot get bann LGBT, donk L, lesbienne, G, gay, B, bi, e T, transgenre, ok? E apre, ena plis. Q, Q, ouais, voilà, to ena Q avan. E sa Q la, sa ve dir queer. Queer ki ve dir diferan, devian, ok? Apre, to ena plis. On est d'accord? LGBTQ+. E sa plus la, mo konn sa bien, tou sa bann trik la, parski mo bizin etidie sa avek bann etidian, mo explik zot tou sa bann soz la, parski sa fe parti de lavi. E letan mo explik zot sa, mo dir zot, me atansion, sa bann zenn la, zot pa le kategoriz zot. Par exanp, zot pa le dir zot il ou elle. E dikou, lakademi swadizan franse, inn al, mo ti pou al zoure la, hein, inn al fou enn, atann, mo ekrir sa la. Inn al fou le iel. Eski zot inn deza trouv sa pronon la? Ah, God damn it. Donk, iel, koumsa. Eski zot inn deza trouv sa pronon la? Iel. Koumsa ekrir li, hein, mo pe panse, we. Iel, setadir ke bizin met zot an, mo pa kone kot zot pou met zot, se pa misie, madam, et cetera. Atann, enn dimoun, mo pou anvi reponn li la, li dir mwa enn ti zafer, mo vini la, hein. Mo bouze la, pa bouze. Voilà. Parski la, zordi nou pe fer sa ti diskision la, e donk dimoun la dir mwa, sa pena sapo. Sa, mo kapav met zis sa sapo la. Sa, se sapo pou nou diskit bann topik serye. Sa, mo met linet pou mo kapav lir mo bann zafer, ok? Apre, kan nou anvi debat lor bann topik inpe pli sega, mo met sapo mo madam inn donn mwa sa la, ok? Mo best copine ki'nn donn mwa sa. Donk voilà, ok? Ki sapo zot pli kontan? Sannla la ou sannla la? Mo fer enn pe defile de mod la. Ou sannla la? Ki sapo pli zoli? Dir mwa enn kou, koze, koze nou gete. Donk voilà. Donk sa se nou size, me sa iel la, mo revinn sir sa, pandan ki zot pe, parski anfet, letan mo koz ar zot, to pe dir personn non-biner. Wi, be voilà, se sa, exakteman. Non-biner, non-binary. Zot apel zot bann NB, non-binary an angle. Setadir ke an angle, zot telman ena sa, oh la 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 la, ok. Foto, non-binary, B-I-N-A-R-Y, non-binary. Ok, donk, li vini, pa vini la. Taler, sapo Rodrig, ena enn sapo Rodrig pou twa kot Jean-Pierre Clo. Ena enn sapo Rodrig? Non, be la kot pou kapav gagn sa la? Blan, nwar, li pa al bien ar ou semiz. Oh, yo, pa enn semiz sa. Pa enn semiz sa, c'est un petit polo, un petit t-shirt. Ok, donk, enn semiz. Pa gagn letan met not enn semiz pou linstan la. Be, laprosenn fwa, mo met enn lot zafer pou ou. Donk, ok, ok. Donk, se non-binary, non-binary. Donk, ok, se de sa ke mo pe parl zot la. Ebe, zot kone ki zot fer defwa, sa bann non-genre la, ki zot pale, apel sa de non-genre an franse, de bann mo inpe bizar la. Zot abiy zot avek bann soz, si se enn fam, li abiy li avek bann t-shirt tre sere pou, on dirait, pa trouv so pwatrinn, pou ki, on dirait, tou sa plat, e ziska ser li, ziska vreman kapav mank lespirasion e tou sa. Donk, ena bann zafer ki pase tre bizar e mo trouv sa bann zafer la de pli an pli inpresionan parski, ben, parski nou enn pake, nou trouv enn pake kiksoz ki pe deroule, kwa. E pa kone kouma pou kapav tret sa. Sa enn kou la, bann Lafrans dir, "We, nou met enn nouvo pronon, iel." Iel, me WTF, ok, ki iel, iel pa de iel de nanye. E alekol, mo pa kone si zot kone, alekol, le program skoler, dan bann ti klas la, atansion, dan maternel, primer, e mem segonder dayer, zot dir ki zot bizin fer enn program net. Setadir pa enn program dan bann maternel, pa enn program bann zafer pou tifi, bann zafer pou garson, li bizin net. li bizin al dan enn faz kot pa pou zot al ver le garson ou al ver fi. Be, eski sa pa pou defaz sa bann zanfan la? Ki zot panse, zot? Si, donk, si dan lekol pe fer enn program skoler, ki sa program skoler la, li bizin ni oriante feminin, ni oriante maskilin. Li bizin net. On va dire, an Frans, hein, atansion, mo pe koz mem la dan le sistem edikatif, Edikasion Nasional, hein, pe dir ki bizin sa sistem la, manier ki lansegnman la difize, li bizin difiz de manier net, san pous drwat, gos. Ki ou pou dir pou sa? Ha, ha. Ok, yes. Mwa, mo panse, atann, mo pe lir zot bann ti mesaz, hein. Mwa, mo panse ki sa bann zagan la, zot ena problem antre zot depi peti sa. Ouais, bien sir, bien sir. Mo dakor, mo dakor ki zot ena problem, me ki nou fer, ki bizin fer dan Ledikasion Nasional la, ki bizin fer, ki se swa an Frans, Moris, hein, kar, ve dir, mwa, mo ti get enn fim ki apel Les Galons du silence, avek Glenn Close. Ah bon? Li ti dan larme, li lesbienn, tro for. Ah, ba, Glenn Close, de tout fason, depi mo'nn get li dan sa fim avek Michael Douglas la. Wa, mama, mama, mama. Sok. Ok. To pe rod dir ki nou nepli Remy Marie, aster li pou Remy Remy. Non, mem pa. To pa kapav dir Remy Remy, Mori. Li pa Remy Remy. Ou pa kone ki manier to pou explik sa. Donk, sa ve dir ki ena zanfan pou, se sa, Remy e Marie, Marie e Remy. Be, dan lekol, ti donn nou enn liv, Marie e Remy, tou dimoun kone, ok, e mo rapel sa liv la, Nous marchons dans la pluie, plik, plok, plak, plik, plok, plak, e nou, nou ti fer plik, plok, anfin, bon, bref. Mo espere zot rapel sa bann zafer la. Me an tou ka, sa liv la, be mo panse li nepli pou existe. Zot pou dir, non, sa liv la pa kapav met dan soz. Bizin fer enn lot kalite liv, bizin fer enn liv ki net. Kouma nou pou kapav fer enn liv net? Se fou sa. Pou mo dir zot, Lego. Zot kone bann Lego, bann ze Lego. Lego. Danwa sa, hein, dorizinn danwaz. Lego, ti pe fer, normalman, kan to koz Lego, Lego pou garson. O depar, hein, mo pe koz sa, hein, donk mo pe koz Lego, ti fer bann garson ki ti fer Lego, ti zwe Lego, bann tifi ti zwe poupet. Aster la, zot dir ki Lego, zot dir a Lego, Lego inn dir li bizin aret fer le trik zanre, parski se, an fet, pou Lego, li fer bann trik plito, nou ti dir maskilin. Donk, kan ti ena zwe, ti dir, al zwe ar Lego, twa, twa, to enn garson, al zwe ar poupet a lakaz Zouzou, twa, twa, to enn tifi. Fini sa. Aster, bizin fer Lego, Lego la, li fer so, mem so kouler nepli zis ble, bann kouler for, bann kouler primer, fer bann kouler ki inpe light, fer bann kouler ki plis feminin, donk, entre guillemets, hein, kouma dir feminin, donk, ce qui fait que Lego pour les filles, to gagn bann, anfin bon, bann Lego pour les filles, quoi, tu vois. Donk, mintnan, zot pe esey dir, me mo trouve ki li pa lozik. Kouma li ti ete, li ti bon, setadir ki inn met, ba, vwala, enn kote, om, fam, e apre ou gete si ou anvi swazir seki ou anvi swazir, kwa. Se pa posib, sa. Ok? Me san inpoze, malheureusement, on ne peut imposer un comportement à autrui, chacun est différent. Oui, chacun est différent, d'accord, mais là, on impose une neutralité, et en plus, attention, c'est pas ki enn neutralité là qu'on impose là. C'est-à-dire que dans le système de l'éducation nationale, puisque mo al fer mo ti recherche là-dessus, donc, dans le système d'éducation nationale, zot dir twa ki to bizin montrer aux jeunes qu'il n'y a pas que la voie homme-femme et femme-homme, par exemple. Mo bizin montre aux jeunes que tu peux choisir un homme, tu peux choisir une femme, tu peux être une femme, choisir une femme, homme, choisir un homme, tu peux te sentir homme, tu peux te sentir femme, tu peux te sentir homme ou femme, tu peux te sentir les deux, tu peux te sentir, enfin bref, mais là, ce qui est grave, c'est que li pertirb enn zanfan a sa laz la. Zot kone sa bann laz la, zot, kot zot bizin forz zot sa bann karakter la, be li delika, mo trouve mwa. Vreman delika. This time in life, nou ti pe viv kouma fami, aster la, tchou, ba, ba, ba. Kan nou ti al lekol, nou, ki ti ena? Nou ti gagn rezin, dile. Nou ti pe ale, pe gagn rezin, dile, fromaz, comme dirait Presley. Sa ti enn lot mem sa, aster pa trouve sa, mo bien sagrin. Be wi. Touka, ofet, Marie-Roselyne, dan lekol ankor distribie dile, rezin, tousala la? Dir mwa enn kou, ok? Lego pou bann maternel. Wi, be, aster ena Lego pou gran dimoun tou, my dear. Aster Lego, Lego, ki ve dir Lego pou tifi roz, ti kouler, pou bann garson ble, nwar, ena enn ta kot mwa. Be wi, be, me bann Lego la, inn nepli fer spesifikman pou bann garson. Zot fer Lego pou tou, hein. Donk, sincèrement, hein, on aime quelqu'un pour ce qu'il est, pas pour ce qu'on veut qu'il soit. Qu'on aime un homme ou une femme, l'important c'est aimer. Oh my dear, maman, ok, bah oui, bien entendu, hein. Atansion, hein, mo pa pe dir ki, o kontrer, mwa ena enn pake kamarad, e donk, no problem, ok. Sa pena okenn problem pou mwa, sa. Me, o kontrer, mo gagn bann diskision ankor pli intelizan avek sa bann, avek le bann seki non klasik, comme on dit, hein. Donk, mwa ena enn kamarad, li, mo rapel touzour manier li, anfet, mo rakont zot enn ti anekdot, enn kamarad, koleg, pe dir mwa ki li bizin al swazir enn kado. Ok? Me letan li pe dir mwa sa, mo rakont zot sa ti zistwar la, sa se rigolo, hein. Zot kone ena bann, li fou de manga. Bann zafer, bann prof, defwa, ena, ok. Li dir mwa sa, oui, tu vois, là, il faut que, je suis en train d'hésiter parce que là, je dois acheter, tu sais, ces petites figurines de manga là qui coûtent très cher et tout, et je sais pas lequel offrir à mon chéri. Epi, li dir mwa sa, je sais pas lequel offrir à mon chéri. À mon chéri. Et donc, mais bon, je suis en train de chercher, donc voilà, est-ce que toi tu connais tout ça ? Mo'nn ekout li. Apre la, mo'nn dir, me to'nn tronpe, to pa'nn tronpe la, to'nn bien dir mon chéri ou pa mon chéri la ? Lerla mo'nn ekout li, apre mo'nn dir, be, me mwa, diskision normal, mo dir, be, je sais pas, e get kouma mo bat sa, mwa. Mo dir, mais en fait, quels sont ses goûts ? Mo'nn dir, quels sont ses goûts ? E la, se tre sibtil sa, mari. E dimoun la kalkile, mo dir li, mais quels sont ses goûts, en fait ? Est-ce que tu, mais quand tu dis ça, kan zot pe dir quels sont ses goûts, pa kone la. Pa kone ki ve dir ses goûts à il ou à elle. Et c'est là que lui, il me dit, li dir mwa, ben, il aime tagadagadak, il aime bla, il aime ça, il aime ça, il aime ça. La, mo dir, ah bon, me samem ki inn apel so coming out, linn fer sa koumsa, mwa. Mo dir, mais non, mais tu lui donnes ce que tu veux, et tu dois peut-être aller voir dans ce qu'il a choisi, ce qu'il a aimé, les films qu'il aime voir, tout ça, puis voilà. Donk, epi li ena koz sa lor la. Donk, voilà un peu kouma li anons mwa sa. Be apre, mari intelizan, donk nou diskit de beaucoup de choses, en tout cas. La, be, la, mo rant dan zwe, mo dir, mais, et alors, quelle est la suite ? Vous allez vous marier, vous pacsez, tout ça, mo bat ladan mem, mo gagn tou sa bann diskision la, li, be, à bâtons rompus, comme on dit, kri, kri. Alor, be pa pou kapav redres zot parski zot inn fini sikatrize mantalman, se enn sikiat. Me wi, me bon, me bon, me bon, me bon, me bon. Be, Mire Rima. Famille mauricienne. Virginie Cléopâtre, bonsoir. How are you? On doit accepter les différences, oui, sans problème. Peu importe ce que l'on pense, on n'est pas tous nés pareils. Be, wi, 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 bon, me la, pa lor la, la diskision, se ok sa, sa se san problem. Me eski dan lamanier de, zot kone, li inportan, manier ou pe transmet enn mesaz, manier ki ou pe fer pou transmet enn mesaz, li inportan ki ou transmet li de sertenn fason. Li inportan ki ou amenn li dan enn manier ki pa bles sansibilite de kikonk. E li pa fasil sa. Li pa fasil sa, mwa mo trouve, hein. Donk, be, pou mwa, ale, nou konpar enn zafer. Eski manier nou gagn ledikasion nou, dan nou tan ansien, hein, bann ki mwin de 20 an pa kone la, manier ki nou gagn ledikasion nou, Moris, eski sa inn defavoriz nou? Par exanp, mo poz zot enn kestion. Nou pe koz arselman la, se sa mo topik, hein. Eski kan zot get manier ki lekol ti ansegn nou dan ledikasion a Moris, ti pe gagn bate tou. Eski sa inn tromatiz nou? Eski sa inn anpes nou evolie? Eski sa inn anpes nou reisir e al fer nou letid kouma nou bizin? Mo pa krwar. Ok, mo pa pe dir ki bizin bate. Enn lot lepok mintnan, donk se normal ki bate la ti, ok. Me vwala, eski manier ki nou ansegne nou, kot zot dir nou Remi, Mari, Mari se isi, me Remi se isi, si twa to Remi, to laba, si twa to Mari, to isi. Donk, eski sa inn pertirb nou? Eski sa inn fer nou devie de kwa ke se swa, se pa ki? Mo pa trouve. Donk, se pou sa mo pa sir ki seki zot pe fer, se labonn metod. Se tou. Ok? Me lefet ki, par exanp, les, koukou, pe gete, mo pe les zot, mo pe al manze, bonn sware, vit fe, ti pe, be, vwala, petite pensée pour la famille Nicolas de Poissy. Be se sa mem, se lor la mem ki mo'nn al rebondi parski, ben, zisteman, li, mo trouv li inportan, kwa. Li siper inportan. Ok? Donk, vwala. Pe rod tro sanz lasosiete, me li pa pe sanz an bon term. Voilà, ils sont intéressants. Oui, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Non, pas du tout, Claude. Bann zanfan al lekol bataz avek goud a lame, SVP. Ah bon, s'il vous plaît? E sa depan ki zanfan, bann zanfan mizer, zot pou bwar zot, me sa ki tro gagne ki fer nene lor seki pe done. Julie Myriel, non, ta lego, ta lego an Afrik. Hein? Mo pa konpran. Kifer ou dir lego an Afrik? Pa tro konpran. Ok. Aster bann zanfan get desin anime, kraf, ti kare, ti kare, zot trouv sa serye, zot, me nou, lontan, ti prefer Tom and Jerry. Wi, wi, wi. Se vre ki nou ti ena bann, ok. Ok, la, c'était peut-être pas pour moi. Donc, prof konn bat lakour. Oui, la, mo pa kone, mo pe lir zot bann mesaz, vu que tu dis quels sont ses goûts exactement. Pouri la, ah, ben, reklam li pouri lavi zanfan, c'est sûr. Me get, ah, ben, tiens, mo rebondi lor la osi. Sa, se mo pe montre zot manier lasosiete pe evolie. Eski zot get bann reklam dan televizion? Ha, ha. Eski zot get bann reklam dan televizion? Zot pa'nn remark enn zafer? Nou pe koz sa la. Zot pa'nn remark enn zafer inportan ki pe pase? Mo pans pa ki zot fer atansion a sa. Bann reklam, aster. Enn, se, an fet, se enn zafer ki inpe amerikenn deryer so tandans, me bann mesaz piblisiter ki pe done, fer atansion, get bien, mo pou dir zot. Enn, li sey fer du non-genré. De, li sey pa promouvwar, me met an avan le kote LGBT. Ok? E si zot get bien, ena so bann, zot kone apel bann mesaz sibliminal. Ena bann mesaz sibliminal ki pe avoye pou fer konpran ki, ben voilà, anfin, sertenn soz. Osi bien o nivo ras ke ot soz. Ben, mo zir zot ki ena, get bien, get bien, get bien. Mo donn zot enn exanp. Zot trouv enn pib la, zis avan bann match football la. Get la dan match football, pe donn match football la, Paris pe al gagn, pardon, Paris pe al gagn bate. Non, non, pa ankor fini gagn bate. Pe fek koumanse. Me zot pou trouve ki ena enn pib, kot trouv enn zom pe get televizion, e ki enn lot zom rantre avek enn sak, mo krwar, se pa kwa, Uber Eats, enn zafer koumsa. Lerla, sa mesaz la, li dir koumsa, "C'est qui le numéro 7? Il est mignon. Il est mignon, dis-moi, il est mignon." Epi lot la reponn li, li dir, "Il s'appelle Va ranger les courses." Ki zot konpran sa mesaz? Be deza, sa ve dir ki zot pe fer sa de manier va ranger les courses, tou sa, donk se de omo ki pe koze. Ok? Mem si pa pe dir, be, se sa. Me get bann mesaz piblisiter la, get bien, zot pou gete, fer atansion ki li ase tandansie preske, setadir kan mo dir tandansie, mo ve dir ki zot met souvan de fam ansam, de zom ansam, me to ena de pli an pli de mesaz ki, e sa se enn kote marketing ki pe adres a sertenn popilasion, sertenn kategori, et cetera, et cetera. Me si nou get le poursantaz, an tandans, li pa koumsa. Le poursantaz, setadir ke kan to gagn 10 pib, to ena plis de sink pib ki koumsa. E, ben, dan lemond, an statistik, il y a pas plus de 50 % qui sont homosexuels. Donk, ena petet 10 % de la popilasion, me pena 50 %. Donk, se sa ki mo pe dir zot ki la, on dirait, be li, enn marketing, li fer sa boukou, ok, ce qu'on appelle le mass marketing, ki arive koumsa. Donk, atansion, atansion a sa, me ena sa tandans la, ok? Me anfet, bref, al aprann plis bon manier kan bann zelev aster la. Be, eski nou, wi, sa inn aprann nou plis bon manier ki bann zelev aster la. Ba wi, mwa, mo trouve ki nou gagn, ti ena enn respe, ti ena enn respe pou le profeser. Pa parski mo profeser, mo pe dir sa, hein, me ti ena enn respe pou profeser. Aster enn profeser, li per kan li fer kour. Li per kan li bizin diskit bann size delika. Ba, li pa fasil, kwa. Li pa fasil, mem mwa avek mo bann etidian, ena defwa zot demann mwa, zot poz mwa bann kestion, parski nou kanmem ase lib dan nou manier koze. Zot poz mwa bann kestion tre, tre direk pou fer enn deba lor lasosiete, lor bann tandans. "Monsieur, vous êtes pour quoi, vous, pour l'abaya ou contre l'abaya?" Be ale, ale, al reponn, mem se bann etidian, al reponn sa aster. Ah be, vwala, be mwa, mo ena mo manier reponn. Ay, mo soz pe desann, eskiz mwa. Mwa, be, mwa, mo ena mo manier reponn, de tout fason, mo fer enn deba sirtou, kwa. Ok? Be, nou ti krinn le prof, e ti ena enn respe, comme tu dis, ti ena enn respe, mo trouve, mwa. Ti ena enn vre respe pou le prof, e sa, li ti bien, kwa. Ok? Bon, mo lekip, mo pe koumans pran permision, misie PSG, lor lekran, Parc des Princes, bye bye. Be wi, be mwa, mo PSG pe zwe la. Anfin, pa mo PSG, hein, me mo fini mete, mo anlev son. Me mo pa pou tro tarde, de tout fason, parski mo pankor manze osi. Me sete pou nou fer sa ti deba la. Kifer mo lakoneksion, ki pe dir mwa koneksion? Ok, non, koneksion bonn, sa va. Ok, mo pa konpran bann prezize. Alor, nou get sa enn kou. Nou pa gagn drwa ziz enn dimoun par so fason viv. Eski li normal vann enn lil san ki nou kone? Lot kou fer enn deba lor la. Ki lil ou pe rode? Ok, Agalega? E pena problem sa. Me sa nou deza fer, mo pou revinn, mo pe atann enn, anfet, mo pe atann enn zafer ki pou arive la. Donk, kan sa zafer la pou arive la, mo pou al met sa deba la lor Agalega. Pa traka, pa traka. Parski ena bann zafer bizin dir. Nou pa resorti lor reklam konsol, konsom bann reklam extra. Be wi, wi, get bien sa bann reklam la, mo dir zot, zot pou konpran ki ena bann zafer, ki ena bann zafer soz, ok? Mais des offres d'emploi, certains te posent la, ah, dans les offres d'emploi. Wi, eben la osi, la osi, la osi zot dir sa. Alor, zot pa kapav dir ou si, zot pa kapav poz twa lakestion, eski to omo, to pa omo, tou sa. Pa gagn drwa, ok? On est d'accord, diskriminatwar, to kapav soz. Me ena bann kestion, ena bann kestion, ok? Pou dir, est-ce que vous êtes marié, e dan formiler danbos, ena selibater, marie, pakse. E sa, mo trouv sa konpletman, anfet, pa ti bizin ena lemo pakse. Parski si to met selibater, marie, pakse, abe, to fini kone. Selibater, to selibater, sa va. Marie, ba, sa ve dir ke, ok. Me mintnan, marie, to kapav marie mem dan ninport ki, kwa, de ninport ki kote. Me si to pakse, vwala, pakse, c'était fait pour les homosexuels plus. Ok, me mintnan, mem de dimoun, zot pakse, zot prefer pakse ke marie. Donk, efektivman, ki sa pe sanze. Se le tranble. Mwa, mo fer reklam. Ok. An tou ka, kot pe arive la, mo gete. Donk, mo pe get PSG, me PSG la, yo. Ok. Apre, mo pe al get mo bann lezot lekip, mo lekip, mwa, le Fwa Poul. Ok. Bonn chance, sofistike, sa li monte, kan bizin bese, kan bizin. Me mo siez pe kase, hein, pe kase inpe, hein. An tou ka, we, me donk, vwala enn tipe seki mo ti pe anvi met an avan. E mo fini sa parti la. E donk, get bien seki mo pe dir zot la, hein. Lanpler de sa arselman sexiel la, bann la dir koumsa ki dan bann dimoun ki sont harcelés, tentatives suicides sont plus élevées chez les victimes de harcèlement scolaire. C'est de 12 à 36 % que chez l'ensemble de la population, 9 à 27 %. Sa ve dir ki ant 12 e 36 % de bann zanfan ki arsele, zot ena tandans suisider. Donk, sa ve dir ki sa pe ogmante. Sa dat de juin 2023, ok? E alor ke dan la popilasion, se de 9 a 27. E donk, se pou sa nou bizin fer tre atansion a sa, an tou ka, hein. E apre, mo ti anvi fini par enn, zot dir ki ena, une fois, 800 millions, 1 million d'enfants seraient victimes. Chaque année, de 800 000 à 1 million d'enfants seraient victimes de harcèlement chaque année. Depuis, ça, c'est en France, hein. C'est en France, hein. Donc, 800 000 à 1 million. Et dans le monde, mo revini sur ces chiffres-là, c'est 246 millions d'enfants touchés par le phénomène de harcèlement. Donc, c'est pour vous dire, hein. E zot kone ki, en France, le harcèlement est puni, bien sûr, par la loi, hein. C'est 75 000 euros d'amende, 5 ans d'emprisonnement. Et lorsque les faits ont amené une incapacité totale de travail supérieure à 8 à 10 jours, 10 ans d'emprisonnement, jusqu'à 150 000 euros d'amende lorsque les faits ont conduit la victime à se suicider. C'est-à-dire que jusqu'à 10 ans d'emprisonnement et jusqu'à 150 000 euros d'amende si le harcèlement a amené à, comme ça. E mwa, seki mo raze, an fet, dan seki mo trouve lot zour la, sur le Petit Nicolas de Poissy la, se ki zot inn fer let Rektora, mem le rektora inn ekrir bann fami la, inn dir zot, aret. E se inkrwayab sa, se le mond a lanver. Le rektora inn avoy enn let, kan je dis le rektora, donk, inn dir dan sa let la, aret arsel nou. Tay, se fou sa. On dirait, aret arsel le rektora, kwa. Aret arsel zot ki, sa ve dir ki ou pa, li pa enn zistwar ki ou bizin debrouy ou tousel, se pa vre, kwa. Ok? Wi, wi, wi. Be, mo esper ki li pou pourswiv. Be, bann la inn deside, la pou al pourswiv, parski se fou, kwa. Se fou, fou, fou. E zot kone kwa? Ena enn zafer ki zot pa pou krwar. Sa dimoun ki ti o rektora la, se enn fam ki ti fer l'ENA, l'ENA, lekol d'administrasion, zot kone sa bann gran lekol l'ENA la pou vinn dan politik. E se lakopinn, anfin, ti kopin, kamarad avek bann ti kopin lakwizinn, kouma on di, me sa nana lakwizinn isi, sa enn ti kopin soz, sa Macron. Donk, se pou sa inn met li laba. Apre, inn tir li, inn al donn li enn lot zafer dan enn lot bwat prive. Ebe, aparaman, fam la, li orib, kwa. Li ti orib sa, avek tou bann paran. Li ti orib, sa fam la. Donk, la, ena enn zafer pe monte la, enn gro travay pe fer lor li la, se sa ki mo kontan an Frans omwin, ki to pa pou larg twa, kwa. Bann la pou al, pa pou larg twa, pa pou larg twa, kwa. Donk, pou al gete, se pa li vreman limem ki inn avoy sa let la. Enn mari let, la lettre de la honte. Omwin, sa boug la, mo kontan li, Darmanin la. Li dir la lettre de la honte, ok? Be, li ena rezon, parski, donk, epi, bizin kone ki sa ena enn, kouma kapav ekrir enn let koumsa? Ok? Ena pe avoy mwa. Wi, wi, li dir li, be, aret, dan la let, li a ekri, arrêtez de nous harceler, le rectorat écrit, arrêtez de nous harceler. Se sa, se le mond a lanver, kwa. Pa, pa, pa. Anfin, bref, donk vwala enn pe. E donk, mo rakont zot, mo rapel zot, pou termine, se definision so bann arselman skoler, se verbal, insilt, mokri, rayri, non-verbal, grimas, zes obsenn, psikolozik, propagasion de rimer, samem le bullying, prosesis dizolman ou fizik, kou, menas sexiel e tou. Donk, il y a tout ça, hein, tout ça, tout ça, tout ça. E mo lir zot enn ti bout de sa. E, so, Mori, okip mwa sa bann zafer ki pe arive la, silvouple, enn ti kou. Ok? Apre mo reponn ou zafer la, parski dan ka sa minit, se pa ki zafer. Pa klike, silvouple, lezami, hein. À Maurice, c'était dans le Mauricien, hein. On rend à César ce qui est à César, ok? C'était dans le Mauricien. Et à Maurice, la prise en charge de ce problème fait beaucoup plus de fermeté et de vigueur qu'avant. Dans beaucoup d'établissements de l'île, ce fléau entraîne une réponse ferme et rapide de la direction. Mais malheureusement, ce n'est pas le cas dans toutes les écoles. La mise en place d'un discipline master est une excellente idée et devrait aider à protéger nos enfants. Un protocole d'aide aux victimes devrait être formalisé et mis en œuvre dans toutes les institutions publiques et privées. Sa, ba, ensemble, brisons la loi du silence et agissons pour mettre un terme à ce fléau qui ronge notre jeunesse. Tout sa, se, mo lir mo pou mo, parski se tire du Mauricien. E, me sa dat de 2 ans ou 3 ans. Donc, tu vois, donc, pena statistik aujourd'hui. Pena de statistik sur sa à Maurice. Zot pa'nn met statistik, zot pa'nn koz de sa. Donc, attention. Donc, on va là. Donc, et encore une fois, be, zot pa pe pran problem, anfin, zot pe pran problem la, me bon, bref, zot kone ki nou panse de sa, de seki pe pase dan le gouvernman osi, sakenn ena so lavi, me bon, voilà quoi. Donc, ok, bon, se pa ke à Maurice, me mo dir ki ena partou. Ok? Donc voilà quoi. C'est terrible ça. C'est terrible, terrible, terrible. Ah, ki pe dir, ena ladob. Atann, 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 atann. Ey, to fer mwa gagn, mo get sa enn kou. Sa extra sa. Prof, manze extra bon. Enn ladob pwason avek piman gay, san oubliye enn diri rasion, plis so satini mang ek satini sevret ek zasar margoz. Tro bon sa, kouzin. La nou pou al gagn lager, kamarad. Li kone mo kontan bann bon, bon manze, hein. Ah la la la. Bon, ben, amuse-toi bien, amuse-toi bien. Alor, Mori, Esther Mori, Mori, mo dir twa efas sa bann soz la. To pa pe fer mo travay la, ok? To'nn dir mwa fer enn emision, mo met sa lemision la. Mo pou reponn twa la. Quand faire une émission entre l'amour du mariage et la haine du divorce? Ayo. Mori. Si mo fer sa emision la, eski to pou mo invite? Mo le to akote ar mwa la pou fer sa emision la, nou fer enn deba. Lerla mo dakor, ok? Donk, ala mo fini lans twa enn defi. Pou mo fer sa emision la, mo bizin enn invite. Mo pa kapav fer sa emision la tousel, sa, ok? E donk, anfet, mo donn zot sa tematik ki mo ti pe anvi la. Apre zot gete. Anfet, se, kestion la, li sinp. Se, kouma mo kapav dir li? Eski maryaz ankor ena so sans? So sans, pa de so sans lasans, so sans, SENS. Eski ena enn sans? Eski maryaz ankor ena enn sans? Non, we, we, vwala, ok? Kifer, ou kifer ena de pli an pli de divors? Tou sa bann zafer la, nou kapav, me sa nou bizin, mo bizin enn invite la, mo bizin enn invite de mark. Mo bizin enn invite exper, donk, mo krwar, seki anvi vini, vinn debat lor la, la vinn debat, ok? Me bon, me sa nou bizin bann dimoun la vini, vinn aksepte, debat, et cetera. Fode mo ena dimoun ki pou le maryaz, enn lot dimoun ki kont le maryaz, enn dimoun ki, on va dire, pou enn lot form dinion, setadir PACS e tou sa. Lerla nou kapav koz sa, nou kapav met sa lor la. Zot, ki zot dir? Korek, pa korek? Ok? Alor, Bernard, sans, wi, tou devan nou, dan lavi. Be, vwala, donk, li interesan, me bon, ok, nou tou, anfet, mwa, mo trouve nou tou pe pas dan bann moman, vwala, kwa. Mama, Julie ki pe dir, aster lamod pran prete, Klo. Mama, kapav gagn prete la? Kot mo gagn prete? Mama, ok, we, be, komie sa? Pran prete la, komie sa? Ok? Si ou sitir bien, lerla marye. Mo soumet enn amannman ki, mo soumet enn amannman, met enn dat dexpirasion. Ah, enn dat dexpirasion, expiry date. E, zafer la, ok, eskiz mwa la, mo ena enn problem la. Ops. Mo ena enn problem de kalibraz la. Bon, vwala, an tou ka, mo ti ena trwa zot, de zot size, me nou pou debat sa next time. E mo les zot reflesi alor la, sete enn lor inflasion, setadir ki tou pe monte, anfet, mo pou fer li enn tipe dan diferan manier, kifer tou pe monte, tou pe monte, eski, vwala, eski zot kapav debrouy zot lavi an Frans e a Moris, koman sa se pas? E apre, mo ti pe, enn lot deba, sa nou pou rediskit sa osi, sete sur investir a Moris. Eski enn bon zafer al investir a Moris? Ok? Donk, ok. Vwazinn inn, e, aret get mo zafer do, ok? Mo pa kone, mwa. Marie-Rosine. Donk, ki pe dir, mo pou la, parski touletan mo'nn dir, le mariage, c'est pas la mer à boire, c'est plutôt la belle-mère à avaler. Mama, get sa, mama! C'est pas la mer à boire, c'est plutôt la belle-mère à avaler. Ben oui, ben Be bon, avek delwil. Donk, inn arive, kopin sat markwi inn rant par lafnet. Non, non. Bon, zot kone ena bann timer lor televizion. Li pe rod tegn, li vinn, be mwa timer, li pou tegn dan 1 minit, me sa va pa, non, kit pa tegn aster, kwa. Donk, vwala, Karine, to vinn mo kamarad la mama. Wey. Wey, wey, enn zoli expresion, j'avoue, ok. Me bon, ok, hein, donk, vwala, ok. Mwa, mo kouma sa lexpresion morisienn la, mwa, ok. Donk, ma mère est mer, je sors de la mer, si je retourne en mer, moi je meurs. Qui suis-je ? Ah, mo'nn gagn zot la, hein. Ma mère est mer, je sors de la mer, si je retourne en mer, moi je meurs. Qui suis-je ? Ok, zot ena enn semenn. Parfwa ziska disab fer, zot fer avale. Wey, Paris ki dir, Paris, mo pa kone mwa, Paris dan pins la, mo dousman klo. Wey, be, non, pa pwason, si ma mère est mer, dakor, kapav, me si je retourne en mer, moi je meurs, non, to remet pwason dan dilo, be, li ale, ok. Donk, vwala, be Marie-Rosine inn trouve, aster zot kapav al ekrir, ok. Ma mère, M E R, est mer, ok. Ou ma mère, M E R E, est mer, M E R, si je retourne en mer, M E R, moi je meurs, M E U R S, ok. Donc, je suis le sel. Le sel vient de la mer, to anlev li dan lamer, li viv, letan to remet li dan lamer, li remor, piske li fonn. Mais le sel, c'est la vie aussi, en même temps. Fet tou enn bonn fet. Met dat mo repran prezan pou deba maryaz la. Wey, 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 wey. Mo pou fer, me mo pou fer li d'une certaine manière, ok? Parski mo bizin asir mo aryer osi, hein, donk mo fer li d'une certaine manière, san problem, ok? Bon, avoy de trwa sante, lerla mo les zot ale trankilou, me mo met inpe lamizik, parski lamizik la, mo kontan met bann ti lasos ki rantre, mo get sa lantre lasos la. E sa lasos ki mo mete la, se enn ti lasos koumsa. Original. Rapel sa. Ala li la, mama. Savedir pa bizin mwa lwin pou mo trouve ki mo lavi finn sanze. Exactement. Très bien. L'original, hein, l'original. La. Lontan mo ti enn gran pares, pa ti le travay, pa ti le nanye dan mo lavi. Ala li la, mama, koze. Lamone mo fami ti ena, pa konn amene, ala la zordi finn fini. Mo vini, mo vini la. Zordi ler nou asize, nou mazine kot tousala finn ale. Na pli kone ki nou pou fer, sa ki nou kapav, nek vire, vire nou mazine. Vire, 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 mama. Vire, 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 papa. Vire, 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 tou zanfan. Vire, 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 parey tou ki pe danse. mama, ala li la. Vire, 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 mama. Koze. Vire, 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 papa. Ala li la, mama, ala li la. Vire, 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 tou zanfan. Vire, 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 parey toupi menase. Ekout sa, ekout sa, nana. Dan nou rasinn seki nou vini, nou zenerasion seki finn pase, tou nou zanset rakonte, koumsa zame pa va bliye. Dan nou rasinn seki nou vini, nou zenerasion seki finn pase, tou nou zanset rakonte, koumsa zame pa va bliye. Mo papa rakonte, la mo mama rakonte, mwa mo la pou ekoute, ala mo isi rakonte. Mo papa rakonte, mo tann mama rakonte, mwa piti pou ekoute, ala mo isi rakonte. Mo papa rakonte, mo tann mama rakonte, mwa piti pou vini, mwa mo tom asize rakonte, la mo la rakonte. Ayo. Rakonte, mo ena mo papa rakonte. Koze mama. Rakonte, mo ena mo mama rakonte. Rakonte, mo ena granmama rakonte. Rakonte, vinn mo gran frer rakonte. Rakonte, ala mwa mo la rakonte. Rakonte, si seki ti gran zot ti gard sekre, seki pe leve pa ti pou kone, par manier zot ti pe rakonte, azordi mwa mo pe kontigne. Si seki ti gran zot ti gard sekre, seki pe leve pa ti pou kone, par manier zot ti pe Mo sante wariye, mo sante wariye, mama. Fanfan. Noumem Mazava, noumem Mazava. Ouhou. Filao, filao, mama, filao dan panie. Sa bann ansien, sa. Filao, mama, filao dan panie. Koze mama. Sezour panie ti desann anba, mama. Ti tal filao, ti met nou zenou lor la, mama, parski nou move. Ma pa bon fer move, pa bon fer move. Koze. Tchoule, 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 bandale. Tchoule, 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 bandale. Noumem Mazava, noumem Mazava. Noumem Mazava, noumem Mazava, ou. Filao, filao, mama, filao dan panie. Filao, filao, mama, filao dan panie. Sezour panie ti desann anba, mama. Ti tal filao, ti met nou azenou lor la, mama. Ki nou move. Ma pa bon fer move, pa bon fer move. Tchoule, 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 bandale. Tchoule, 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 bandale. Noumem Mazava, ah ben, noumem Mazava. Aha. Noumem Mazava, noumem Mazava, ou. Ayo. Mo rantre, wa gete mama. Ekout sa, ekout sa. Mo sante wariye, mama. Noumem Mazava, noumem Mazava. Mo sorti Debarkader, mo zwenn enn ti mizer. Pe rod bred bato mouroum, pou donn so fami manze. So mama kontan bouyon, so papa kontan toufe. Bolom la manz toufe bred, bonn fam la manz bouyon bred. Bred mouroum, bato mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, bato mouroum, malere gagn lapeti. Bred mouroum, bato mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, bato mouroum, malere gagn lapeti. Ler lane fini pase, mo zwenn mem piti mizer. Li asize, li ape plore, mo dimann li ki li gagne. Enn siklonn finn fek pase, finn kas tou bann bred mouroum, finn kit tou bann bred sovaz, lakoz sa ki mo ape plore. Bred mouroum, bato mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, bato mouroum, malere gagn lapeti. Bred mouroum, bato mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, bato mouroum, malere gagn lapeti. Mo sorti Debarkader, mo zwenn enn piti mizer. Pe rod bred bato mouroum, pou donn so fami manze. So mama kontan bouyon, so papa kontan toufe. Bolom la manz toufe bred, bonn fam la manz bouyon bred. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Ler lane fini pase, mo zwenn mem piti mizer. Li asize, li ape plore, mo dimann li ki li gagne. Enn siklonn finn fek pase, finn kas tou bann bred mouroum, finn kit tou bann bred sovaz, lakoz sa ki mo ape plore. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Amenn mwa enn bon garson, mo pa kontan bonbon. Si mo ti kontan bon gou, zordi mo'nn perdi mo lavi. Amenn mwa enn bon garson, mo pa kontan touse. Si mo ti kontan touse, zordi mo'nn perdi mo pogne. Akoz enn bout koson sale sou nou, ma perdi mo lavi. Akoz enn papay mak, madam, mo pou perdi mo pogne. Akoz enn bout koson sale sou nou, ma perdi mo lavi. Akoz enn papay mak, madam, mo pou perdi mo pogne. Sa fer mo plezir, madam, mo krwar mo fini dezir. Ou invit mwa kot ou, madam, me pou mo vinn dezene. E kan mo vini dezene, mo bizin enn ti deser. Pou desann mo manze, ayo, lor mo lestoma. Madam, dir mwa koumsa, get lor tab letan dan lakaz. Ena enn bout koson sale sou nou, pran sa mem pou to deser. Letan ki mo ti al pran sa, zot o, lala, mo pe rod papay. Dir mwa enn bon grinper, vinn grinp lor pie pou al kas papay. Ame wi, madam, pa ti manier. Akoz enn bout koson sale sou nou, ma perdi mo lavi. Akoz enn papay mak, madam, mo pou perdi mo pogne. Ayo. Akoz enn bout koson sale sou nou, ma perdi mo lavi. Akoz enn papay mak, madam, mo pou perdi mo pogne. Samdi pase, mo ti al dar enn bal. Alala, nou fini, oh, enn gran de chez nou. Enn disie ki ti al dan mo gou. Si zot konn li, sannla la. Mo dir li, voulez-vous danser, mademoiselle? Me li dir mwa, bien sir, ti misie. Me letan ki nou pe danse, mo dimann li, kouma ou apele? Li dir mwa, li apel Rosanna. Rosanna! Mo dir li, Rosanna, dans ta mo lebra. Rosanna, mo zoli papa. Rosanna. Rosanna, mo seri lamour. Rosanna, Rosanna. Rosanna, mo zoli gate. Rosanna, Rosanna. Rosanna, me dans dan mo lebra. Rosanna, Rosanna. Li dir mwa, ti Roland, avoy to demann dan mo lana. Rosanna. Anfin, mwa avoy mo le demann dan so lana. Rosanna. Me letan ki mo rant dan so lakaz. Rosanna, Rosanna. Me so mama rapel me dan sa. Rosanna, Rosanna. Mo dir li, madam la pa fer kouler. Ah, ou konn li bien, ou, madam, hein? Dan mo nasion, na pena melanz. Dan ti nasion, mwa, seki per. Tandis ki me ou, me ou de kouler. Fek sorti manze laba, mo krwar, non? Dir mwa, ti Roland, mo pa pila de. Kan mem mama na pa kontan twa. Enn fwa ki mwa, mo bien kontan twa. Me gete to mem kot to pou amenn mwa. Rosanna, mo zoli baba. Rosanna, mo zoli. Ah la la, sa bann ansien ki pa kone sa. Kot zot pou al kot sa? Ah, ah. Zanfan mizer, kontan so boner sa, li viv dan so terin, li napa pans so lavenir. Li mank larzan pou li kapav met pwa devan. Alala, get kari. Misie Koutou, John Kenneth Nelson. Terin Fifi, napa ti enn ti zafer sa. Avek so vi, so lerb fouzer, li bien zoli. Ler mo lor terin, li dir mwa fode met linet. Li ti inpe sosiab, e apre sa, li dir mwa pous tou. Akoz to zafer la, Fifi, pa bizin fer regardan. Mo le fer mo lavenir, to pe fer piti katak. Mo napa ti krwar, kan lor terin ou bizin pous tou. Mo enn piti mizer, mo le fer lekonomi. Zanfan mizer, lekor pena zorey sa, mazinn so lavenir pou li kapav fer so boner. Zanfan mizer, lekor pena zorey sa, mazinn so lavenir pou li kapav fer so boner. Hey, hey. Allez. Bon, sur ce, voilà. Get lor ki mo larg zot lor sa. Se, kout sa, kout sa. Wouhou, rantre. Trankil. Soul. Ah la la, li rantre, li dir. Allez, au revoir, bonne soirée à tous. Bon match, great match. Et encore merci, merci beaucoup de votre participation. Donc, c'était exceptionnel parce que normalement c'est jeudi. Donc je rappelle que mo pa pou kapav fer jeudi, mo ena réunion de rentrée. Donc voilà, c'est pour ça mo met sa mardi exceptionnellement, ok? Et après, enfin, zot kapav dir mwa si zot trouv que c'est mieux le mardi que le jeudi. À vous de dire. Moi, bon, d'habitude, mo plito le jeudi, mais bon, si zot trouv li mieux mardi, fer mwa kone en tout cas, ok? Donc voilà. Normalement, ce sera jeudi, hein. Ouais. Oh, Jennifer, Jennifer. Oh là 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 là. Ti pe danse, devait être ça, hein. Li fek arive la, hein. Donc, ti pe danse comme toujours, c'est pas grave. Bon, il y a un petit replay. On a parlé de choses super intéressantes, hein. Donc, si vous voulez aller revoir, c'est vraiment sur enn sel topic nou'nn parle, c'est toutes sortes de harcèlement en général, en tout cas, hein. Donc, avek sakenn, zot inn amenn bann bon deba, bann zoli deba. Mo remersie zot e sur ce, mo dir zot, à la prochaine fois. Normalement, c'est jeudi de la semaine prochaine, ok? Dakor, mo va fer zot kone. Bye bye et portez-vous bien et pran soin tou bann dimoun, tou zot fami, et cetera. Ok? Allez, bye bye. Ciao, ciao. Radio 230, 230. Radio 230.